Talofa lava. Yes. Ua si tia le tau o fesuia ingo tupe wha amamoli le Western Union. O lona winga ua wha teleina tupe tala. O le a wha ititia tupe wha o ngai lafo mai ai. Ai te le o le a talaina. Ha whea nei le ofisa le #1 currency Western Union pe wala au mai i le lua lima ono lua tolu. Mo nisi wha mtalanga i suinga maua e o tau o fesuia ingo tupe a le Western Union. Le polka la me lo ofisio komisio ngā ruenga le malo. Talofa ma le laufufonga fia. O le sini au tu o le whaale leo o nanga ina ia vave ma atu tono le whaatinonga. Ma ia whaia ma le laufufonga fia. Ia whaataua ina le whaale leo o nanga lau tele. Ma ia wha malo sianga tau sile tangata whai ngā ruenga uma le malo. Ai maise teime tau tuai mo le malu o le atunu. Ia mata ata ma wha alo. Ia whaataua ina foifina ngalo whaalia. Ale ma malu o le atunu. E ala i pepa fesili ma le ngaru e whaatasi ai ma le mamalu lau tele o le naunau ta inga ina e tuina atu se au nanga ma le lau fufonga fia ma le wha maoni e wha mani e ina e so se tasi o le mamalu le atunu ilona vave ma le lei ato o toa ma o nei swinga uma e a matamai ya oe wha ma ite swinga le lei Talofa ma le lau fufonga fia. Ole taimale watine vaenga le taia o le ua awhatun nei mle i tu lai ono i le tautua ma le unanga ia a le si ufongo Samoa le lua api le nei taia fau ia ma le nei aso fau a tātou lia aso ngafua le nei aso sutolo nei le masina yo lai ia po le masina lono fito le tātou savalinga ma le tātou fulaunga ia e le nei fo i tau sanga lua whelua sful ma le ono ia tātou manatu lea ia oka se alofa ina atelo le alofa o le atua mo i tātou, ia a tātou fua antu iai, toi tūma toi tepa i tua le tātou savalinga ma le amatanga o le nei tau sanga, ia le o tātou iai, ia wala talata fo i le o ngā tutono le masina lono fitu, ia e pei ona i le tātou savalinga. Ai tau tala malanganga whaaloalo le o tātou iai lunga le tātou pulkalame, Talofa lava Samoa i le nei tai au, ia o lo au i lo lima, ma lo le soifu manuia, ma lo le langi mama ya ma lo fo le fula manuia vi ia le tua ya i lo tu soifu mo le mato ma lo si fa popo le nei tai au ya o le o tatu toi feilo ia i pu e manua le pu e mala ya o tatu feilo i foi e le langi matafia le o le tulona le langi ya e pe o foi tau le tatu tunu ya ma lo soifu la le nei tai au va talo va tuai ya mai le tulmanu le pensule mo le nei le tau mo le au nanga a le si ufongo Samoa le lua api ia tātou au nanga masani o leo foua ia tātou whaasalonga lunga tātou penga tu whailangi ia e ala le tātou tuipi Facebook page o le tātou tuipi YouTube channel ia a mai se fo i o tātou au nanga masani tātou ala leo amo whamo iwa tasi decimal tasi whamo iwa lua decimal tasi whamo tasi o fitu decimal wha ia o le tātou Sina Radio app e pe ona iai i le nei vaenga le tai ao. E alena, o le ua mai ona moli la au i funga ai pe ona il tātou sounding a lotu, ia i le nei tai ao le asata i taina i tātou i le sunga le whawhingainga, Father Moya Iseu, Raymond Peetham, o le Ecclesia All Saints Anglican Church i le Fifi Malifa, ia i le nei tai ao i pe ona iai. Ia, o le anganga lava lea, a matanga lava so se mea, ia e aona tātou o mo ilunga, tātou mai ia le ila lo nei, ia whaatino, whia anga ia ile tangata, ia o afu o fuanga whaatao to oto le amatanga le nei vai aso, ia a o te ala me te tawana te a momua. Ia, a vai fo ia na ua ala whai mai, ia ua mai al tātou sāni a loto le nei tai au, ia ele a whai na le whai o la, o taimi pānga noa mali atua,
O le awiwi o tātou programe ma tātou whaasalau le vaenga le tai au, ia, o a tātou programe ma sani lawa pe ona iai lea tai au, ma lea tai au tulanga i tātou whaasalaunga. Tātou Asia stala lata mai le report il talo tau ngātou tātou tunu o Samoa e mai se fo toke lau, ia, ile amatanga le neiva yaso staimi o le itāle fitu, ia, po le te o fo le fitu, ai, o le tāna vai o le fitu, ia, whaafonga ba wale lua i whaasalau rātou tātou telefau mai vai whanua, ia, malona toi whaasalawina pe atani tu la e valu le tau nei. A whanwalu po kalame whaamareanga sui fomas whanau, asa sultonu nei, ia, ia whaifo ina whaamanatu le aso sulua wana nafi le asa sultasi le astunai, ia, ona sale i entanto po kalame le weekend, ia, e pe ona iai nei, ia, e mwhailawa na maua le awanua, e le ini tua o yo mea le lei. E waila fiongo pa ia le atua e le whatua o ia mea whapena. E maua le awanua, ia, a whali tu lai walu nana tuina mai lawa lau whamanianga sui fomas whanau lunga le tātou YouTube channel, tātou Twitter Facebook page, ia, whaitali e lawa le tātou porkalami ma whangai nātu, ia, whamanianga sui fomas whanau tāle iwa, ia, ona muta fo ileo le tātou whiro inga le nei lunga pāmngan ngalo le ea, ia, tātou se ato e nisi so ta inga tu sao ma le teo whawa malo New Zealand, pe a tāli tu la iwa i le tau nei. Talo wantu se usa ia te pora, ia, masiona tu am, sa la tu ainga ina le fio anga malie, ia, ma lord sui fo manuia le nei tau e sele ala usu. E sele vavio le ala te pora, ia, good morning. Ma lord sui fo manuia, ia, manuia fo le tāpenanga le nei tau, le sunga ia Marie le ota alo sio, ia, talo wantu good morning, tau salama lord tau tua, tunu umafta tu nei Australia. Ia, ma lord sui fo manuia Marie, ma lo fo ila lausu te lo le tai lava ia Australia o le wala mai Marie ia atalavantu le sunga li o ainga fale tangwai ia ma lo so fo manuia le tai au talofantu io ala le fa mai Marie la fa to tolu valu tai au la to e luas fulu ma le 2 minute tal fa le va viao ia ala fo usu nga luenga ia o tato wa ma fo ia vai lai te mia le usu ai nei tātou tangata ia tunu mamau. Ia i la tau ngā ruenga matiu te manuia la wasa Marie, anga lele li i le anga ia tunu ngā la tele mai sewe whalwhai ngā ruenga. Ia e pei ona iai le nei vaenga le tai au. A tala wātu ia i se tātou moto whiawhianga Talofa Samoa, ia i le manatu tāpenanga masani le tau sa pati le nei, ia po le tau aso sāle nei, ia i tāpenanga fo ia anga ia tu mo sani ngā lotu talofa i titoa manu malu tāpuai, ia o le tau mo so fo ia au tautu whaanga whaleanga le nei aso ia e pei ona fola ina le fionga pa ia le atua anga leile li ia ma manuia tele langa iantu ia mo sani ngā lotu o le nei aso sani e tātou panga malawi Amerika Samoa ia mai lawa i maunga tele si pa ia maunga iti ia ma lo lawa le soifo manuia te tele fo le mafta mai le nei tai au tala wani toke lau, ia, ma lord sui fo lau le lei, ma lord sui fo maua. Whaatalo watoi foi, ia, e le fionga le teitai le malo Samoa, ia, le fionga le li pa le mia, ona po lau le mali toa, le watea po la te vau Fosa Schmidt, ma le fale tua, ia, o le pa ia, ma le mamalu le kabineta, ia, mai se fo le au malanga, ma si ia to i nei le malo Samoa nei, ia e pei ona ia i foi anga ia tu le fai unga vai aso le sei vai today ia tu langa pe ona il famo moi se lau tu sanga to ke lau talo hani to ke lau whakawhatai te alofa ma te ana lei tātou liki ia e manuia taulia manuia helau tauhanga ia tene aho ia whakamanuia te liki te fuafuanga mana whakamoemoenga uma ia pe ona ia ile nei aho ia to tele tilo atu ma vava ia tu fo ia tātou paanga i toke lau. Ia wai pe o le tātou so ta inga lea ma toke lau. Ia le ia i lunga o tātou penga te whai langi whape nei, ma le au onanga le tātou amo 5 fast fulu. E au le ia tu i oi toke lau.
ia o le mafuta mai latou o le ana foʻi na ia e vatu lava i nei le tatou official vaaitau le pensule mo lenei ma le tatou ala leo a le malo le tuipi le talo le tau mo nei tatou paaga i tokelau ia ona o le tatou a mafutaga vavalalata nei pe ia mai lava le latou faamoemoega ia i tatou ia tulaga le latou talo le tau ma tatou faasalauga faatalo atu ai le uso ia upu ia mai se foʻi a vatilitilo atu i tokelau a tafu whakaofo ma dukunonu ia e le se tamaitaliga malo foʻi le fiagai ma mana ia tatou uso ia tokelau ia malo le tali malo lelei malo foʻi le tali malaga lelei ia le alii tilitilo atu lava ia lei o lea lava e tutusa lava i tatou i faamaniaga le atua o le soifo ma le ola ia mai se foʻi faafetai le alii i le taulagi lelei ma le matagofie ia ma fai foʻi ona au mai lenei taimi ia auā le faataunuʻina o le faamoemoe ia tokelau ia malo lava le ona saʻi malo fo le fafoga mai atalofa atu ai a toʻatolu nei tau ua leva na rausu leva ona me lima ia upu fa me ua leva ona alafaʻi ana le taeao e tapenaga masani foʻi ia tulaga pea ona iai le tatou faamoemoe ia mai se foʻi o le masii atu ia le fioga le taʻitaʻi o le malo Samoa ia ma le au malaga ma maulo o le kapeneta ia e pei ona i le valaulia faapitoa mai tokelau atalofa atu foʻi le malo New Zealand tele nei tatou paaga le loo mafuta mai ai lenei taeao atalofa atu o Australia o le malo tele o Amerika talofa atu le Oceania ia sa latou aiga i nai California ia faatalofa atu foʻi ia i le loaloa nei tatou paaga na ia tatou tagata lo lana papaao le malo tele o Amerika ia i so se stete ma lo le soifo manuia i lenei taeao se mai leo le valuati lea ua toe se fulu ma leono minuta le toena tāleo le itula me fitu i lenei taeao ia atalofanto le sunga ia viola Solomona le malu morning uso manuia galuega lenei aso faafetai viola ia manuia telefo i tū te mawhaiva lenei taeao talofanto le sunga ia Luisio tae manuia ia matamatatu i au kilani New Zealand manuia galuega a mata lenei vaiaso alofanto statu utunuu ia ua vevela le malulu o New Zealand nei talo fai ia malo soifo manuia lui ioe ia anga leile li a pele lo tau soifua ia e pe ona iai fesuia ingo le tau taimileanga ne o New Zealand ma Australia ma atunu u ia le isa le isa vo ile to ai le isa le malulu ia o e nisi e nei nisi o matua io o lo le vai tau le nei malanga mai lo Samoa ia se tau fate te atu le malulu ia malo le soifo manuia o e fo ile ua e mafuta mai lunga la tele ia le ua uso atu e galuega ma tiute ia fai malia le wanga i mai le nei taeao ia o le taitai lava taeao o le tatou Polokalame ia Talofa Samoa ia mo le toi ma le faafelaʻi ma le faatalofa ia i le pulega ma le ʻofai galuega le Fexco Company la uma lava le Western Union ia pea ona toʻina mai pea la latou tauau faamafola mai pea o latou aau lagalogo somalosi le tatou Polokalame Talofa Samoa ia i lea aso ma lea vai aso ia lea lava o loo faifai pea le tatou fiagaiga ma sivaega sia ia la uma lava le Western Union o le number 1 currency Western Union Samoa ia o tupe lafo mai totonu o Samoa o tupe lafo atu i fafo Samoa i so o se lalaga lenei kelope ia o tupe faaliliu ia e faamaniaga uma lana ia mai se foi pensione ia ana ia tatou matua e pei ona i le auaunaga ia a le Western Union tatou sponsor utu lana ia po le tatou lagalogo sua utu lana le tatou Polokalame e lenei taeao ae afai ona ua e usu ia malo le soifo manuia fai foi na fa to ala fai mai nei taeao ia ona ua iai tapenaga ia malo fo le soifo manuia tatou se mai tatou faafifiaga ia o lenei vaega le taeao vasai foi tatou Polokalame Talofa Samoa Manu lenga ngai o le taeao Ave o le la hoa puti tia po'i i puao
Sau malu e whaasusu I lawa lao Sa sala le punga lao matala uao Le tio a fo I Samoa whai o na tai au Le amatanga o le aso whao popo o le o langa Tai au nai matani u whea ngai ma le ata Pe tala le lei ua so ai nei Samoana Iso ti tau whao le sua malie o le vine ula Paunga o le lupe lunga o le moso o I pula Le langa ali ua pua ina mai lona manongi Le aso fo ua foa ina I le Samoa moni Le tio fo I Samoa whai o na tai au Matanga o le aso whao popo o le o langa Le tai au nai matani u whea ngai ma le ata Le tala le lei ua soho ai nei Samoana Ako ia tuile matai Tanga tu soi fua ua oli oli mawhaapetai Le tio o I Samoa whai o na tai au Le amatanga o le aso whao popo o le o langa Le tai au nai matani u whea ngai ma le ata Tala le lei o aso o ai nei Samoana Le tio fo I Samoa whai o na tai au Le amatanga o le aso whao popo o le o langa Le tai au nai matani u whea ngai ma le ata Tala le lei ua so ai nei Samoana lau e tio whaalongolongo ua so'o ai Samoa ma le Pasifika atoa. Fonga o Samoa e 2AP Whaafiafianga sui whewhiloi mai le peninsula I Mulinu. Over the top, alle 2AP.
Aloha, maloni, koko vani toloa, atali tono we ahe mahe, ia mai lai vai tātou. Kai hakalanga mai, tu i pite nei. Lima, pae hulu amo, mule no. Pei o se pao pao, peo pea, ilunga o peao. Tawali wanti ne vaenga le tai ao lea ua toe fitu mo le afa minuta le tana tā lea o le itu la me fitu ia e le tautu mo le unanga ni ilsi ufongo Samoa le lua api ia ni sina o tātou whaasalanga whaalawi loa ia tulanga voi pe ona iai nei tātou paanga i toke lau ma lātou wha moe moe ia a taulu se lau tau sanga i leo so tama i whaingo mera le titi ia tulanga pe ona iai ia o wasa hoi whape nei tātou paanga i toke lau. Ia, toi mana tua ai nei tua au. Ia ua Afrika tu ia ili se lau tau sanga. Ia ana whapea e le tuk malo, e le usufono. Ia nai niso tua a. Ia, se manua e au lia le se lau tau sanga. Ia, o le ua pāte patia fo i le mawalunga o toke lau. Ia, whaululunga o toke lau mana pulenuku. Ia, le se lau tau sanga i le nei foi lua sifulma leono. Ia, e le masina neo iulai. Ia, tulanga pia na he tāpenanga. Ia le li. Tala noa mana i tātou paanga fo i toke lau. Mai oka o se fianga ia i lātou. Ia, tulanga wa lewa no oli mai. Ia, e le taimi to ai tau nua tua i le malanga. Ia, ala tātou malo. Ia, la lātou talinga malo, la lātou wha fianga. Ia, mai se e mulia i mai whaingana. Ia, o lo lātou lau vavonga fia. Whapea o i le whangau mai, i le vi tute lea e maasane na whaongaina le sunga ia mai awa. Ia, o le lau whonga fia. O le vi tute le leila wale nā, ia, ma le malo sisili nā. Ia, o le mau o le fia nei tai au. Ia, o le afo ila ia i lava lātou, ia lātou tāpenanga māsani. Ia, tulanga i pe ona iai, ana nafi le nanga ia tua i sau ni ngā lotu. O ka se fia. Fia ia nei tātou paanga i tuke lau. Ia, le tulanga pe ona iai. Ia, mau fo i le taimi e fio fofo tai iai, ma whaasoa ai. Ia, ia whaitala māsani fo i ngali. Ia, o tā umawhai o awai pe o le aso nei. Ia, e whamanatu umai atu langa ia leanga nuu lawa ia. Ia, toke lau la tau ia. Ia, o la tau tā umawha. Ia, mana tō e nei tātou paanga i toke lau le māsani o na maua mai e wau. E nei a mātou tau ainga toke lau. Ia, māsani o na maua mai ai. Ia, o meo ia. Ia, o leo. Ia, tūlanga fo i leo le whaisua. Ia, ai peila o tātou le avato i nei wa. O tātou waa le. Anga ia tō e whiawea. Ia tō na ia tātou tangata i toke lau. Ia, whai atua lātou whātau, ma tāpenanga māsani, ia mai fo i nei le tātou whalemai, pia whapeni ngase tī ngā ina, ia mai le tātou whalemai, wa o tātou, pe o tātou lau wana lau papa toke lau ma New Zealand, ia e le anga ia tule i New Zealand, ia e oso mai nei a tātou, ia pu e le ma ai New Zealand, ia whapena fo i lapean anga i mai New Zealand, po whela tunu o nei langi fia oi toke lau, ia e anga i mai nei Samoa. Ia ona anga ia ile toke lau. Ia whapena o le mawhanwhana na. Ia male ave ia ile na o le mawhatanga mawhana. Ia asu tātou tunu. Ai mai sena i tātou pa anga i toke lau. Ia e pei ona whaafonga mai. Ia mai se voi la. Ia o le pine wha mau pito i sili lava leo na umila na tautua. Ilo tātou tunu. Ia mai lava i la. E la tau sanga foi ia i la tau sa mo i malai le nenga luenga whawhasala ua mātou ia to asawa le wali mai anafi. Ia o le alawa i tau pue atu matau. Tuli atu ia tūlanga au foi o nei tamali i o nei tamau nei tinau whalitua matau si la tau sa mua ia saina le ngasua le tai au nei to inga ngā luenga whapene. Ia pei walewa mai lawa le amatanga le amoli mawhasuru. Ia o tātou o whaalongo mai ama whaafonga mai ai. Nei a tātou paanga i toke lau. Ia lefo i tele nei tātou so tainga. Mana tua isi tamai a sawhiti. Ia waipi o sawhiti lava o ia le. E taita ia mai a whaasalaunga. Ia a toke lau so se taimi o a tātou polo kalame e le misil wala o mai o sawhiti.
ia e ui na tu malo fo i le folaunga ma fa ilangi le folaunga ia ai mana tua pia nei ta mai ia male loa loa nei tatu pa anga toke lau mai se vol ta mai yeti ia e ui fo i na fa ilangi le folaunga ia i le soifuanga le tiro nei ia ai mana tua pia wa nei tatu pa anga ma sani lava ia fai mala tau le tu ipi ia i lunga la tatu au nanga la leo le 5 fast fulu amo ia taipei fo ila America Samoa pona ia tātou uso i ia isai ia o le tulanga le na o le tātou 5 fast food foi ia o le au o toi ia tātou whaasalaua ia i le tātou moto fiafianga talo antu le sunga Jacinta Peters ia matamatatu i Alaska sa uni fo i le lotu so i fo manuia lau sunga manuia teleport kalame fa aftai lo vatu e oe ia wale fo i tape na atu le malo tele la tauia ia i sa uni ngā lotu ia Alaska le mahuta mai le sunga Jacinta ia malo so i fo manuia Jacinta ai sina vai vela o tai awa nga i le sa uni ngā lotu e manuia tele sa uni ngā lotu fa aftai tele la mahuta mai Talo wantu le sunga Juliana Smith. Good morning. Manuia ngā luenga nei tai a fau mai le li. Yes, whaaftai tele lawa lau sunga Juliana. Ia, manuia fo i lau tai au, manuia tele lau aso. Sunga ia tangi 5, Kaisa le ala i Tangamoa. Morning. Manuia tele po kalame matamatatu sini Australia. Manuia le aso. Ia, whaatalo wantu lau sunga tangi 5. Ia, maso tau ainga le nei tai au maha lorso i fo manuia. Manuia fo i tuta mga luenga le nei tai au. Talo wantu le fionga le lia toi malo a Samoa Sam. Ia, mai se fo il faltua ma le no whaalo ma le ainga le nei tai au. Good morning, te sala ma lol tau tua turu. Ia, ma wutatu i Australia talo fai. Ia, ma lol so i fo manuia le fionga le lia ia, ma lol lava le so i fo lau le nei tai au. Ia, manuia fo i le au mawai nā tunu. Ia, i fo whanga mai se fo i. Ia, o le susu ia i o le tau. Alo whatele atu le tātu poklame. Ia, whaaftai tele la wana mafta mai. E le nei vaenga le tai au. O le vai aso nei leito ia e inisio a onga le whanau. Ai, o nisio a onga ia sa a toa lava le sultasi vai aso fo i le o le nei kua talona lua. Ia, pe ona ia o le vai aso muli nei. O le tuanga, ia mātou la vai nei Samoa, o le vai aso muli nei le lua, i vai aso le tuanga le kuatalona lua nei, ia i le te le wa onga le maloma nisi fu i wa onga tuma oti, nisi wa onga e kalesia, ia e solo lava la tau i lalo le kalena la mtanga luenga wa onga manganu, ia a e vanga na hai nisi wa onga lea Samoa muatu ua, ia o le vai aso na nei lau toia ai, pape na fo ila mal tato universite a wa le pape ngala ia o le fo wato e uma ia tulanga pe ona ia le nei vai aso la to wi ni aso wa le wa mai atu ia le enrollment le sa fa tinina na vai aso to na yantu ia o le fo ila o le ato ia nga ia to ia onga le tato universite ia e le nei aso fu ma le nei vai aso la to wi fa vai aso le sa tu uai le sa ma lo lo il mai o swenga ia tato universite ia tulanga pe ona iai ia le lauto ia el tato universite mana inisio a onga le sa mo motu ua ia a ole tele wa onga le sa solo lava i le porkalame ma le kalena ala mtanga luenga wa onga manga nu o le vai aso fai ule nei ia o le lato tuanga lo no winga ia vanga nai na inisio wa senga fo ia tapena mo suenga masani ia o le lava sa fa tino lato wa onga ia tulanga i le whangaina o lunga tātou online classes, o tātou Moodle, ia, o tātou Google Classrooms, ia, le whaatino toa ia o onga. Ia, o se vaenga mahnai a fwile na, e whaititia i fwile le whioa i o whanau, e le stamai dite saule a onga, uma e tu uale senga sultasi, tu uale senga sulua, ia e o tu whale tā lua whamai, ia langa lai a lua maa, korkai masangi kā lua, kā kasi a wharakasi, ia, alma nei alia. Ia, e sila tu alta mamal tina. So ina masalo matua le no volfane. Ia, o la lava sau fai mal tama titi lai faile me a onga, lai faile a onga. Ia, tu langa le leina. Ia, o le tato wa lau sila fia mal tato loa. Ia, o tu langa pe ona iai ia le whaatinonga ma le au nanga i lungo nei mea o sota inga i lungo penga te whai langi.
a jana wantu swanga sia wa usu ngā ruenga matiu te pēr whai te amatal tali tu la valu, ia, ma lor soi fo manuia, e le nei vaenga le tai au. Ia, e talu ai, ia, ona o lea ua tātou o mai fōi tulanga i tātou telefon mai vai whanua, ia, ua tali tu la e valu, tali tu la fitu, ia, e le nei vaenga le tai au le melea, ia, tātou se mai, ia, e le lua i whasala manato tātou telefon mai vai whanua, ia, pēr ona tāpaneina, ma o la whongai nātou le sunga mato aina sako, ia, mai le tātou telefon team. Talofa lava i nei tai au, ai o talafou mai vai whanua mō le amatanga o le nei vai yaso. I tala amata, na whailoa i le pūlenga le mtanga ruenga o ngā ruenga mai tina e te tele, whaata se ai mani pūlenga le pulokala me o te ua le tautai le malo o Ausitalia. Ai le ngata i lea o le pūlenga o lo na whamma le lufi na o le tamawa inga o le tunu o. O le whanutanga sa tala no i nai vai ngai au na fsoso ni ai le tautai, mo le whalele iau a tina e ese le malo. Leo lo utua i ai le atunu ue peo sua vai, awala, e le tise, tani ngalu, male te le lava. O lo fofo fo i le whaatara no ina o le ilo ilunga o le tūlanga, o lo o iai atina e te tele le taimine nei, e peo ni sila fia. O isi a vai ngai fua i ai le manuia malala ai luma o se atunu umale soi fua manuia lau tele o na tangata, o atina e nei. E le tasi se vai ngā olo tātou atunu u, ua fisoasani mai i le malo au Sitalia, e whare leia le se umanga marero toi whale o Samoa, ma ua wha mausali e pēr so utanga le lei i le wā o malo e lua. O le amatanga o le whainga pa anga le nei, e tau e tele e le ngato le tūtau atina e, ai wha marisi ai fo i whainga le lei, ma le te e atu i whainga wha sori tū la whono, e peo le tau mawhai e wha le anga atina e nei, ua whai e le malo mana pa anga, ma e iei lava fo i wha salanga mo i la tau, e whai a le vaenga. Na whai le wha alo alo le malo te lo peritani e alei le ofisa lona ame pasa le tātou tunu u, mo le auta alo Samoa le fuafua, e awa i atu i taalunga tele e malo le tau pulenga i Glasgow, o le au e tu ua o tātou lau whanua i le asolua se furu maletasi le maasina nei. Ma e tu sa mare toru a fesu i ta alo mai i leo o atu le fitu se furu atunu u, o le rio atunu o le tau pulenga, o le a awa i le wha mwe tele. Na wha malu si au le ame pasa o peritani e Samoa ia Andrew Nethercott i le au, ma ia mamuri ai le whaamalo i le finau. E tau ave le tanga vai o le tātou o tunu ui whaalanga maia, te tele whaavau malo. O Samoa lea o loo sauwha i nei le tūlanga lua se furu ma le tolu, o taalunga le tau pulenga i tau sanga ua mawai. E leo malo lo lava ta pinanga whaau i la tau a filia mai taalunga ese, o lautongia mo le whaamui ma o le whaalo alo le malo Peritania. Wa tangia i lava, le te leo le whaata ua le whoipa anga jo tino Samoa. I le tātou atunu u mau na wha moe ngā uma. A o la tātou le asarua se whunumanitasi atu ua i Samoa le au filia, ua momoli wha monia ngā ale atunu u atua, ye ua lautungia. Ho lewa whailua le mtanga ringa o puna o whale na tua ma le se manga, le mata wina i le ili poti mai unga o sa ili linga le official va ai tau o Samoa. E whapea o lea ua amata o nā lia e mai winga wa ai o le tu ai ngā tau, e tā ua le au nino ilo tātou tulangi, o whaamamunga ia na mawhai na whaamaunia whaatasi, ma ofisa wa ai tau wa tunu o le Pasifika, ma pa anga mai isia tunu u, ma mole sila fia, o le vai tau o le au nino, e ma tele ina ma whanawhana i le suasami, i le Pasifika tutu tonu whapea ma le tu isa sae, o winga i o le tau e tupu whaale na tua, ma e whaititia i timunga, ai whaatele ina i la mala, e ma whai o na awhia i whaato anga ma mea tuto, a awhia i fo i ma whingo tole sami, ai maise o isi tu e pei o le uti o le soa vai maisi. E hui i lea, ua wha mawina e ono i lava nei ti munga e to ulu i le vai tau munga la lea.
Ma ua fautuaina le tunuu ina ia aua le pole vale, ai ia te pena i tu ma, e mautino ai le songa le mu ma le maua pea o mana onga le tino, ia sota i tasi pe a o ina whaatatele winga i o le tau i Samoa, e le fau i Samoa le tau o le au nino, ma ua masani fo i tangata, e le whaomi omi i masina o na whaato a mai a lea. O loo wha moe ina pea le ofisa la wa ai tau le temile nei mo whamatalanga, a noa ma le sao, e tusa o le vaenga. Tala fauna mo le nei vaenga le aso, manuia tele fuafonga whianga i ma le tunu u. Ia o le nā ua whaafonga le tātou tunu ui leo lua i whaasalawina anto le nā o tātou telefon mai vai whanua. Ia lea sa tāpana ina mawhonga i nātu e le sunga mato ai nei sa ako mai le vaenga o telefon. Lona toi whaasalawina pe atali tula e valu. Ia i le tae o nei. Se wale tātou taimi le ua valu minuta te neli tula e fitu. Ia i le nei vaenga le tae au tātou se mais tātou whaafifianga. Wha mai a toi a tātou telefon. Ia o na toi whaawau o le tātou talanoanga i pe ona iai, ia le nei fo i vaenga o le tai au. Whawhiwi antalo vai besa nei o le te waka, ala mangoto. Ua o vaai, o mata i ai, le susulu ia mai o le la. Ona o pese, pese ai lea, siva foi ai, o le fia fia. Le nu, matengo fie, Samoa, Samoa. O feleni, uoma, uoma. E masani ai, le nu, matengo fie. Alamangoto, ay ay. Alamangoto, hey ay. Fia fianga, le malanga, il tausanga fo. Hey ay. Fia fianga, atunu na wola
Siva mai, e fai lungai. Ala mangoto. Le polka la me lo fise o komisio ngā ruenga de malo. Talofa ma le laufufonga fia. O le sini au tu o le whaale leo o nanga ina ia vave ma atu tono le whaatinonga. Ma ia whaia ma le laufufonga fia. Ia whaataua ina le whaale leo o nanga lau tele. Ma ia wha malo sianga tau sile tangata whai ngā ruenga uma le malo. Ai maise teime tau tuai mo le malu o le atunu. Ia mata ata ma wha alo. E whaataua ina foifina ngalo whaalia. Ale ma malu le atunu. E alai pepa fesili ma le ngaru e whaatasi ai ma le mamalu lau tele o le naunau tainga ina e tuina atu se au nanga ma le lau fufonga fia ma le wha maoni e wha mani ina e so se tasi o le mamalu le atunu ilona vave ma le lei ato otoa ma o nei swinga uma e a mata mai ya oe wha ma ite swinga le lei Talofa ma le lau fufonga fia Tama, wa e mai ia e watu se whala au Le ai. Ea, a au mai lalo tau singa tama. Le ai. Ea, tama, e tunu pa o mai se mua maoi. Oi kiki o awakonga o le ani e le ai. Aya, ea la tama, la ese me ke manga awai. E fale o ke le lunga le lima fase fulua mo. O le tawale wati ne wahanga le tai ao le ua se fulu tolu minuta te ine leitu lai fitu i le tautumala unanga le si fongo Samoa lua api. Ia, mai tawato le ua susulu matango fie. Ia, le matala. Ia, ili nei tau la songfua. Fa malo le usu pe a fai o da ua e mahuta mai lunga lau awala lunga la tele. Ia, malo soifo manuia. Malo foli ono sa. Ia, mai se pito la awa nei matua, ia mai se lawal te pena ina mana moli mai o nei whanau ia wa e lata wa o onga ile nei vai aso. Ia la song fonei, hei lesi te mai titi wa lewa na look forward to ina o mai nil tai awa se ialu la onga. Ia Eva Island a friend, ia se ialu la onga mai se lawal te mai titi le sa wa lewa umahantu le kwa talona lua inisio a onga. Ia, sa fia lava mama dad langa li poti fo ilea le suenga le mid-year exam. Ia, mahalo nei whanau le sue. Mahalo fo ile ono sa ia, mahalo fo inai matua, mahalo fo pito la awa nei lim tawai tei whaya onga. Ia, o ilea sa mana ia lau li poti le sa e lunga le top 3, top 10, top 5, top 3. Ia, te tawa i pina. Ia, wai, o tala ia nei matua whamai ia. Toi tau mawhai, le iei se suenga le muli mai le final exams. Toi tau mawhai, koe kule le ki lawa i luma. Ia o oe lea sa sili, e lea sa sili tau vasenga. Mai ia tu mau i pe ina tau mawhai ia o vako maka. Pe na ia matua. E watu ia mai ia wawai. Le maa ia mo se ele mea lea. Amo misi ia sao isi mea ia ia malo ai nei whanau le ono sai malo le tau mawhai ia ai voi lana ni se ta mai te ngai kama voi ngai kama sasao kama sasao ia whai ngō kama sasao ia ala wa kua whamai ngai maanga ia whamai e ke le lau se fulu whamai whapel ta mai te tu sulu ono whamai ia mai e pa e ke le a kule sulu ongo ngai lol kasi ia mai lo leo stoi ina ia le ia le suenga muli ia mai lo li poti le i pea uma le suenga fai unga le tausanga ia wa e kufa wa e kuongo ia po e tu tasi foi malo nei whanau le sue malo le tau mawhai ia mantua la toi tasi suenga inisi la toa ia toi ale final exams le toi i le kwata muli ia o nisi vasenga mantua fo lai ka ko suenga fo ngai le sue le spelling le speaker ia le sue le vasenga lua po le 2 o le 4 o le 6 ia ma le suenga tele fo il tau sanga valu ali 8 le safa ngoi na ia sola le national exams ia o le tau sanga valu fo ila ia e la tu suenga na pe mai ala to final exams ia o le sue la onga tanga ai ia pe wala na ia suenga ulu fale fo ia wai el time fa sal la o toi suenga ulu fale a onga ia e te anga ile o te mai titi le sue ai ia po fele a onga o le alo le tau sanga fo
tai pei lava la vaenga le tau sanga sulma lua i le tau sanga le nei. Ia o le fo i lua e lua la tu suenga tele ia e tutoi. Ia toi o suenga le final exams. Ia ma le suenga le ma le suenga le tato malo fo i lea. Ia e suenga i lea ua maka i ngautai o le university a le tato tunu. Ia mai se fo i o le tato wa e la lea i tato le university le Pacifica i saute. Ia le ngautai ala fua. Ia ma le tele o na inisio o matata ese. Ia le ua mawhai o na mawatu spasia na i whanau wa mawa i la tau ngā ruenga. Tu mu fo i al tato te sese. Ia ma le tele o Tampasco. Le ua iai le la mo tele sana whai. Ia ma vaenga o mawhapena. Ia mo na ialo ma whanau fo i ai. Tūlanga tawa o ngā lawa i la tau. Ia, au te mana tu fo i nisio vaenga sa tutu poli taha tuutunu. Ul whai unga lawa i asu na se ma vaenga tu nei. Ia, o le ua mai ia le whainga pālota. Ia ale tu maloa sa fata numero lua. Ia e pe ona tāma mo e foi. Ia ala tu sui tau vai tu tolu. Ia o le tawa ita i tu tasi. Le fionga ia to le foa lo salia sanga lala ni mata. Ia o le fionga ia le ua soatanga aso. Ia ma le fionga ia tu ia pua fotongi le toa. Ia o le wasilo fia lava le unga e pe ona whaalau ilo mai. Ia e le tato official komisio whainga pālota. Ia e pe ona iai le whai unga o lea a whainga pālota. Ia lea la iai nei nisi nei o tūlanga i pe sa tu na mai ele leila wal tato wo ele so whamatalanga tu sao. Ia o le iai wha maunga ia le tato wa official whainga pālota. Ia e pe ona iai ia nisi o nato whaasisilanga ia sa tu ina mai. Ia le wha pe mai ele whaasisilanga lea. Official komisio whainga pālota. Whaasisilanga o le unga o le pālota le titi mo le tūmalo pālota sa whata numero lua luafe lua leono. E tu saimar vaenga valu sulfa pui tasi le tula fono whainga pālota luafe sruiva. O te tu ina atuai le nei whaasisilanga whalau i tele o le unga o le pālota le titi sa whai le aso se fulu o iunai luafe lua leono. Mo le filifilia sa suyu sufono le pālemene mo le tūmalo o sa whata numero lua. O sui tauwa, o le leua soatanga aso, pālota na maua, lima salau ono sulfitu. Tole a foa lo salia sanga lala ni mata, pālota na maua, salau maliva. Tu ia pua fuatongi le toa, pālota na maua, valu salau iwa sulmatasi. O le au whaio pālota e whao ngaina, a fe lima salau ono sulfitu, ea ma pālota ili sao na whai e wha. Sui tawa filifilia, la fionga ia to ia, pua fuatongi le toa, ea whai e malunuu ne ia sa sutasu yu lailo olu ono, ea o to le foa, to ia filolo Alexander John Stanley, o le komisina o whainga pālota. Mani nonga le na, le o toi pāle maile, fionga ia to ia pua fuatongi le toa, ia le asatu la i mai foi ia i le tofi le tu maloi na ua mai ale pa whainga palo te tele ia alo tātou utudu ia i le nei tau sanga luafe nā tau sanga luafe lua sulima ia le la pe ona pale mai iai ia itai ia wasila fia uma vaenga uma pe ona iai ia toi suia le vaenga whai ia ngai iai ia o le mafua anga nā solo lava foi la lo le whainga whai matu la fono ia le alo lima taita ina ai ia ngā luenga le official komisio whainga pālota ia le nā fua ia na toi whaatino ina le whainga pālota lea ia ma o lea lava o lea fo iwa toi tula i maila fionga ia to ia le tamal fale ia e le tofi ia po o le suifoi pule ia saufa ia fo i le nufo le pāle mene sui le tumalo sa fata no meralua ia tulanga pe ona iai ia i ele li fa mai na foi manuia le whainga pālota le tumalo sa fata lua ia ele na va yaso ai o le tiltila tu fa maunga le official commission whainga pālota ele lola lava ia fa pālota le tumalo sa fata numero lua pālota ia po o le lola o le manu le tumalo sa resitala o la tu suafa e a feiva se lau lua sfulu ai o ila tau na mawhai na whaatino ina le pālota ina ua mai ala pālota lea
a sa whatalua le whai unga le vai aso na se ma vai atu nei e a whelima se lau fitu sul majas. Mai le a wheiva se lau lua sfuru le a whelima se lau fitu sul jas. Tolu se lau whasulu iwa i lātou e le i whaatino ina lātou palota. Ia e i mafuanga. Nā peo na sauno foi ia le a fionga ia se montafa ia tulanga peo na el tātou a polkalame ia i lungo upenga tu wha ilangi. Ia mal tātou wala leo nei. Ia tulanga na le ana wha manino tuai ai. O le unga na le whainga palota. Ia whainga palota le titi le tu malua sa whata. Numero lua ia le o toi pale mai le fionga ia tu ia pua fotongi le toa. Ia e le tofi foi ia o le tofi a whaipule a le tumalo. Ia a dalawantu le sunga e hani o le faltoi. Ma Lord soi fumanuia, Lord bless your day e lo whantu wa aftai tele nawa heni au. Ma Lord soi fumanuia ia manuia tele foi. Tiu te mawhaiva o le nei vaenga le tai au. Manantu tata se mai. Ia se vai foi o le tata buklame stato musika ia o le nei tamarisa tato wha salunga. Fa businessi. Fa vivi Talofa business le ainga band ya musika le tai o Talofa Samoa. Talofa Samoa, o na tamaiti, mai Samoa I lauri e mlango mai Talofa Samoa, o na tamaiti, mai Samoa I lauri e mlango mai Whafonga mai la ia, ai se o mato whawhiwhia, o le au malamia, I le nei aso whiwhia. Sauia, saula ia, se o whawhiwhia, tuloa I lunga, masiwa whiwhia, mati maho mai la ia. Sauia, saula ia, se o whawhiwhia, tuloa I lunga, masiwa whiwhia, mati maho mai la ia. Whafonga mai la ia, ai se o mato whawhiwhia, o le au malamia, I le nei aso whiwhia. Whafonga mai la ia, ai se o mato whawhiwhia, o le au malamia, I le nei aso whiwhia. Talofa Samoa, Talofa Samoa, Talofa Samoa, Talofa Samoa. Talofa lava. Yes. Ua si tia le tau o fesuia inga o tupe wha amamoli le Western Union. O lona winga ua whaateleina tupe tala. O le a whaititia tupe wha o ngai lafo mai ai. Ai te le o le a talaina. A whea nei le official and #1 currency Western Union pe wala au mai I le lua lima ono lua tolu. Mo nisi whaamtalanga I suinga maua e o tau o fesuia inga o tupe a le Western Union. Tama le wate le vaenga le tai ao le ua lua se fulu ma le 5 minuta leo te ine le tula me fitu ia tātou se pai I le reporti le tala le tāmo toki lau leo le amo muantu le tala le tāmo toki lau ia I le nei vaenga le tai ao o le tala ne o le tau ia le whaafonga toki lau pe ona whaamawina le awhale I tula 5 tā le ono ia I le vawe nei le asoa sokofua sutolo yulailo olu ono ia o se
O winga le tau sa vainga pau mau le ea fata se mau ma timu lo a fia i pea ia le atu tu lau. Mo le so, e a woi ni su teimi ma timu fa pea nai wila ma whaang titili, feo lolo le malo sa savili mai sae, ia o le same si sii, ma ainga yona tu atu, o le ayai nai timunga, le a woi ni su teimi, ia ma nai timu o le ayai. Here's your morning focus for your talking now for this Monday morning situation. A trough of low pressure with associated cloud and showers continues to affect Tokelau. For today, cloudy periods with some showers and a few thunderstorms, moderate easterly winds, moderate seas, and for Fetalu Tokelau, cloudy periods with some showers. Ia le na tulanga na dwe o na yai ia le tātou reporti lan tamai ia o le talal tau mo su tātou tunuu ia o Tokelau le sa whamawina lo fisa wa i tau tale ono ia i le tai au nei. Ia tātou se mai lea tulanga lea i le talal tau mo Samoa ia mo vaenga umo lea tunuu le na whamawina ia tātou tala leo tau i alena whamawina i le awhalima i le vavea nei. Mo winga le tau o au savile whenolo ma losa le tonga mai sautel of Talofa Samoa mai au mai au wa nei timu e a fia i le antunu i nisu taimi. Whautuanga ma labata inga ia ele o iai se whautuanga ma se labata inga whamaaru sia mo lau whanua o lo tātou utunu. Ai se wanga le tamai mo le solawia ia ma mon muteli se la fai bai se fo i o tumua nei o le ale le wingal tau se i vanga nai ia nai timu pupu e iai nisio vaenga e ono whātou tau savili i nisio taimi. Ia o le tātou reporti lan tala tau ia e pe ono whamawina mo le tātou utunu ia i le nei vaenga le tai au ia mai le tātou fisara vai tau mo se vaenga na ia e tātou la vaia lau whanua. Tātou se mai lea i le tala tau mo ngata i whale. Ia ma o ngā sami la tātou tunu o lea fwoi na whamawina i le awhali tula lima i le maweo nei. O au savile wheo lolo malo se le tonga mai sautelo a fiepea o ngā sami o Samoa. Vainga mo le so, ia, i ngata i whale mo ngā sami i mātū, ia o ala savili mamatangi le angele tua lua i le lua ma le afa mita le maua lunga ia whapena fo i ma se vainga ngati whale ma o ngā sami saute o le angele tua lua ia e lua sulima le tolu sulima kilomita le itula o ngalu mauma e lua i le lua mita le maua lunga. Here's our morning issue forecast for our Samoa. This is recorded at 5:30 this Monday early morning. Situation in what is southerly wind flow remains prevalently over Samoa, with associated clouds and some showers affecting the crew at times. For both the Boilwell and Hawaii for today, fine weather bound from brief showers in some areas, expect gusty winds at times. And here's our morning marine forecast situation. A modest southerly wind flow continues to affect Samoa's marine waters. For the northern marine waters for today's southeasterly winds of 20 to 30 kilometers per hour, waves and swells of 2 to 2.5 meters. And for the southern marine waters for today's southerly winds of 25 to 35 kilometers per hour, waves and swells of 2 to 2.5 meters. Ia le na ua mautu atu tulanga na pe ona iai ia le tātou reporti fo ia le tala tau ia le ngata tātou atu motu toke lawa mai se fo ia le tātou atu no i Samoa nei ia tātou lau whanua tātou o ngā sami o le tātou ngata i whale ia moli fo ia nganga whaafti tele lawa le bulenga ma le o whainga luenga lo fisa lo ai tau le ua manino le tātou tonga le tātou tala tau ia o le fo ilawa sila fia le tātou atu no ia o fia yanga iai le nei aso mai se la amatanga le neva yaso ia o le wata oto whaatai le atua le taulang le lema na bātango fie ia ele ngato tātou o whaafunga mai fo ia toke lau ia awa stasi wa leo vaenga lai tatalo i nei tātou motu o toke lau ia isi taulang le leimo la to wal wha moe moe wha manantuina le salau tu sanga le sotanga o toke lau ma diusila ia le pe ona hele wala ulia wha abitoa le tātou malo
ia pe ona masi atu ai lana fionga te tai le malo le fionga le li pa le mia ia mai se fo le malo le kabineta ma le au malanga Samoa ia il toke lau ia se lau tau sanga le so tanga toke lau ma New Zealand ia vala ulia fa apitoa ai le malo Samoa ia le o se marvalu ante le o lua sulfito minuta le tona talia ia o le to la vale manatu tanto se me stato fa vianga ia vai foil tanto klabe Talofa Samoa e le nei vai ngole tai ao a vivia Talofa bese tama mtaini le kolisi o se le I faleula
sau man a ole la un moto atu itasi lava lo fa moe moe oe la lo langi o mo nga muna oe yo ma fa nga o lava lo fa moe moe oe o mia oe o lo utai ao manino o mia oe pe a vai vai lo utino oe o lo malo si anga a o mai o asoleanga paula valo fa moe moe oe e mana tua pe oe lo au le mafutanga e fa avavau o folinga e la lele tumau o a mo oe o oe mo au tasile tino tasile fatu paula malo fa moe moe oe o mia oe o lo utai ao manino o mia oe pe a vai vai lo utino oe o lo malo si anga a o mai o asoleanga au lava lo fa moe moe oe o mia oe o lo utai ao manino o mia oe pe a vai vai lo utino oe o lo malo si anga a o mai o asoleanga paula valo fa moe moe Ea o le whawhiwhianga nā mai le webese a le sunga ia se ula bese tā le sa ila leo tū nai ea o le tai au manino le nei ea malo uwha moe moenga na ia oe upo le bese ea tai au tuto tai au manino tai au le nei tai au mātango fie ea ina ua vai fo ile sulu mātango fie le nā malinangi le lei ea o fo lingo le nei a sunga fua tulanga pe ona iai i al tātou whaasalonga ia i lungo penga te whai langia mai sil tātou purlame Talofa Samoa ia i le nei vāngal tai au Stasio vaenga fo ilea sa tumu tumu i lawa le malu le atunuu
ia e tātou ala vai ai nei Samoa na vai ason se vai am nei ia o le whaalauloina le o le si vaenga lona lua o le atatifanga fo ile al moana ia ile te tau whaino foi tūranga pe o nei ai ia ai nisi foi o alo matamba whanau o Samoa le wai pe o se mita mitanga le nafa mai mui o le kama Samoa lai The Rock ia o le kingi Samoa lai moana mai ia walau Samoa lai ia tilo atu foi o le foi sa whaatire na mai langa nu o Samoa ia malo telo Amerika matunu o ia sa whaalau loi fo ile atal moana ia le sa whai le la e fo ia la e o le atunu ia The Rock matama ita i moana ia o la e Samoa le la e o le manaia le la e o le taupo ia i fo i mana au fai pese Samoa ia oka ia le o Samoa fa solo atoa lunga lalangi atoa i tala ave le tatu tunu ia tala ave le tatu wanganu ia mai se fo ila ia o le tumu le manai o le whaatasinga ia le asafa tirina lawa i le tatu whalitifanga le Apollo Cinema ia le na vai ason se mai tunei manai le ata le vanga vinga nei whanau wa mai mai ia o le plana le sila iai le vai aso mulmuli ne le tuwanga le tutelo nei whanau ia nei whanau ia wa e haunga ia ai awang ia e fiu e maua moana pe ia pe lako ia te lau mankau na download tu ia le aka moana ia mata le fali ai halu pe oila onga ole atana moana stasio ai ngale santa ue tantu telefon tu langa fo ile fa mautuina ia male atili ia fa mausalina ole fianga inga fo ile amro soani Australia la mai por kalamel tautai ia ele ngata tu langa tawa onga ia ole tele ole soani le to ina mai vai nga fo ina ole fausia ina wa tina ela tatu tunu e inisio o vai nga tele ia e pe o sua vai ia ole soani fo i talingalu ia so se mea ole soani ia tina ole soani le tama wa inga lo tatu tunu ia awai ole polkalame le tautai Australia ia ele o se polkalame fo ine fo nei wale wa fo i ona tele fo i vaenga e pe ona whalangolango ai lo tatu no tunu ule whainga malo Australia la tauia ia le la pe ona iai ia le tele i o vaenga i e wha pu e le sua vai ia lo wha atini na tatu talingalu ia wa tatu tilo fo i tilo atu talingalu ala tunu i Japani ia oka i se karingalu sole uma talingalu ia toto ila ia male tele o le la au ia o tatou ia talingalu le ia matou ia matou i mana ia wai ia lana uta ua le matou o le matou talingalu ia wale i le matou fai tu le tele na whaongaina hul to tele i ko le ninga o le taiao o le afiafi o le taiao o le afiafi ia mawai le whaasilinga malos o le tele na vaenga le ala valo o tau la mua le tātou kalame lea ma Australia ia le tātou wa vaenga le tautai ia ale whainga malo Samoa ma le whainga malo Australia tele lava tilturatu tele lava whai toa ia mantal tala mai o lantou au ia molo tātou o tunu o le o toi se fulu ma le tolu minuta le tona tā lea o le itula e valu i le tautu mala unanga le si ufongo Samoa le tui pia whai na o mau mai o se poloka ni ngala le tele ia ma lo le ono sai a fo nei a ver poloka ma vaenga ia e toi whana velave i lo ma fu fau la sa ma na ia mai lava lau tāpinanga le tai au a lau sumai ia wan mole fo inai whana i la tau lea e nei le vai aso nei o i la tau le vai a le wha au ma lo longa le vai aso whai ule nei ia o la ua le vanga pese mai lista mai titi ma ta lau mai le lau talie ma le lau ulu ia o le lau moso o i luma i o fa solo ngai o i le sipiko fa solo mai ai i lau tafa i o atu lava i o i tua fale ia o vaenga masani e fo inisio afio anga lato a song fuale nei ia o la ua le vanda mai ona pati le avauso le tai au
Ia, matai ia tulanga foi pe na Yesu ala pulenga. Ia, tala noanga. Ia, puleanga maroli ma fai pule fai tō matausi sa wa matamaita ia la tō foi pito la au. Ia, o lewa na lausu. Ia, lau fiongan matau ma lau se pampa. Ia, ia o tō fai wa alo filima ma sani ba o tō foi ngā luenga ma tiu te fai. Ia, tulanga pe ona iei ma lola lausu. Ia, e fo ina tau lea lau su male awa ia malor fai awa le nei tai hao a tara watu e le suka ia mau uleo manuia la waso God bless ma avtai tele ia tala watu le falto ia Patricia ia mai se fo ia sionali i le fionga ia tau tuunga ia manuato ia band ia morning uso manuia fai o mtiu til ne yaso nei va yaso avtai tele lava ia mafuta mai lunga la tele la uso atu ngā luenga nei tau wa aftai lava usole mafuta mai ia manuia le li fa manuia le li i luaso ia lau fionga taitunga mai se foi ia o whantu ia Patricia mai se no whaalo ia ngā le li me uma ia pe o na iai foi le sawalinga ma le fōlaunga le nei va ia so ta se mai stato fa fifianga le tai hao le tato kalawe Talofa Samoa ia ile langlo so malo si foi ia le pulenga ma le o whainga luenga le Fixco Company ia fa bailo ane seto whalemoi ia lofa lava le atua ia tātou. Ia pua lava tātou whaale tonu wa tātou se o hafo ia tātou maanuminumi. Ia ngalile ia le atua ia tātou.
wala leo numero tasi Samoa. Tuipi le si ufufongo Samoa. Vala au mai le vaenga le maketi. Mo sau whaalau iloa e fia whaia i se tau whaamali loto. Maua le whamama avenga. Mo oe malau bisinisi. Ua so ai Samoa. Amerika Samoa, toke lau, male lalolangi atoa. Iana la leo a mo 5 wha mo iwa tasi tesi male tasi, iwa lua tesi male tasi o fitu tesi male wha. Vala au nei loa i le telefoni. Valu whaalua ono tasi fitu. Ma whaafesili mo le vaenga o whaalau iloa. Tuipi le si ufufongo Samoa. Numero tasi. Ole anga kongo le kako kaya sila faile ngai wo ma ko suia le vai. Ma vai le lupe ma le penga wa o le fa so. Sila wa fa so. Ula se soli ali. Samoa ola wala na upu. Mai le tava e io na fulu.
O le whawhiwhianga na le vaenga le tai au mai le o bese le songa ia Andrew Mwavaa ia malau a vausu Samoa ia i le amatanga le neia songa fua la tauia. A malau vo isi vaenga sia sa whengai mga aluenga matute ma le whai unga le vaiaso na sei ma vai antu nei. Ia mai so i la tau sa ngā le lue le poa na po ma lolo na sai ma lolo tautua ma lolo le tau atai ia anga ia tu fo i lava leile ma lolo ia sa ili ma losi. Toi ta pena mai foi mo toi fo toi mai mo ngā luenga matute ia i stai mio le po ma le fiafia na nei. Sei mara valu wanti lea ua toi tolo minuta le toi na tān leo le ito la valu ia i le nei vaenga le tai au fa tala fa fo ia te oe na ua e to ai tonu ulo fa le fai ngā luenga ia o le fa manatu le tātou polokalami Talofa Samoa i le nei tai au tali lau valu o le tai au. Vai po le taimi fo i le nei po le tāne valu e ino iau fa la au. Ia po fala au nei matua ia mai se foi va talo fasi va nga sie na fala to ma le faiva le tausi matua ia ma lole ono sai ma lole la usu nei tai au e tu salava la le taimi ala fiala ile au fai nga luenga ma le wa onga ia ma le taimi fo i ala fai ma yaisi va nga sia ia la to vo i bito la au ta pena le a vai fa ma lu to ina ma lo matua ia ta pena la to fanga ta pena la malu o le tai au a talo fatu le ai o le mātutua i polotu lua tali sala fai ia a talo fa foi le ai o le mātutua i nai mapu i whangalele ia i nai vai lele a talo fo le tātou por kalami tonu so se mauta ngase ia le ngata le tātou tunu ia mai se vai tātou paanga lo bafta mai ia fata to lia foi ia i ngase mati ngā le tino a talo fo le pito la au ia ana i li mata mai tai fo mai va talo vatu i le fionga fo il fultu i John ia o le fa lulunga fo i el tata sui fo ba la loina le fionga te mai tai officially ma la to au fa nga luenga ia o ala usu fo i tiu te masani talo vatu le songa ia mary misala to vaenga dal fa le failele ia vi ia le li ia o le fo ina ina i tina ia na fa into is seina ma le loa ta wa le tua ia i le fai unga le vaiaso o mai le nei tai au ia vi ia le atua le mea alo fasili na ia o lana o loa taua ia wa nginga fo i lunga penga te fai nangi manatu le toi na malaina le tulanga pe o na ia inisio o le ipoti mai lunga penga te fai langi ia i si alo le toto lea sa maua i tutongu no le tanga pepa tu lou le fai funga mai wale tātu puka labi le nei tai au ia tulanga nai pe ona iai o ni sina vaenga sa tup mai a mai se fo tele nisi o tātou whala lawe tau ta whale le tātou tunu ia o le fautu anga lava lea o le titi tātā tu lava lea tātou whasalaunga i lea taimi ma lea taimi ia mai le tu ua fo le mātou pito la au e lea o ia le mātou pia le manai o na ina alto whamale uta ia o le mātou tau longo e tupo ilo manatua malanga inga ia ilunga ala tele na mātou whapena atu ia i tulanga fo inga wai hele manatu ia le wopisi mali nei tai ala tau ia mafufusi mai ia malanga inga ilunga ala tele ia pei ona ia ilanga i mai ale atu e ngā luenga matiu te talwai ole o tātou le i tula valu ia le manatu la se vai foi o tātou whahifianga bali tātou whasoa nunga le tātou kalami Talofa Samoa tātou si mai e le toi whaasalo nātou tātou telefau mai vai whanua ia pe o tāpene ina mawhunga nātou le sunga mato ai nei sa ako mai le vaenga o Talofau. Talofa lava i nei tai au, ai o talafou mai vai whanua mō le amatanga o le nei vai yaso. I tala amata, na whailoa i le pūlenga le mtanga wenga o ngā wenga mātina te tele, whaata se ai mani pūlenga le pulokala me o te ua le tautai le mālo o Ausitalia. Ai le ngata i lea o le pūlenga o lo na whamma le lufi na
o le tamawa ingo le tunu u. O le whanutanga sa tala no i nai wa inga iau na so ni ai le tautai, mo le whale le iau atina ese le malo. Le olo o tua i ai le tunu u e peo sua vai, awala, e le tise, tani ngalu, male te le lava. O lo fo i le whaatara no ina o le ilo ilunga o le tūlanga, o lo o ia tina e te tele le taimine nei, e peo ni sila fia. O isi o vai ngai fua i ele manuia malala ai luma o sea tunu umale soi fua manuia lau tele o na tangata o atina e nei. Ele tasi se vai ngā olo tātou tunu u. Ua fisoasani mai ele malo au se talia e whale leia le se umanga malaro toi whale o Samoa. Ma ua wha mausali e pēr so utanga le lei i le wā o malo e lua. O le amatanga o le whainga pa anga le nei. E tau e tele ele ngā tole i tūtau atina e ai wha marisi ai fu i whainga le lei. Ma le te ea tui whainga whaasori tū la whono, e peo le tau mawhai e whaaleanga tina e nei, ua whai ele mālo mana pa anga, ma e iei lava fwoi whaasalanga mo i la tau, e whai ale vaenga. Na whai ele whaalo alo le mālo te lo peri tani e alei le ofisa lona ame pasa le tātou tunu u, mo le auta alo Samoa le ua fuafua, e awa i atu i taalunga tele e mālo le tau pulenga i Glasgow, o le au e tu ua o tātou lau whanua i le asolua se furu maletasi le māsina nei. Ma e tu sa mare tolu a fesuita alo mai i leo o atu le fitu se fulu atunu u, o le li o atunu o le taupulenga, o le a awa i le wha mwe tele. Na wha malu si au le ame pasa o Peritania i Samoa ia Andrew Nethercott i le au, ma ia mamoni i le wha malu i le fina finau. E tau ave le tanga vai o le tātou atunu u i whaalanga maia, te tele wha avau malo. O Samoa lea o loo saufa i nei le tūlanga lua se fulu ma le tolu, o taalunga le taupulenga i tausanga ua mawai. E leo malolo lava ta pinanga wha au wawo i la toua filifilia mai ta alunga ese, o lautungia mo le wha moe. Ma o le wha alo le malo Peritania, wa tangia i lava, le te leo le wha ta ua le fuipa anga jo tino Samoa. I le tātou atunu u mau na wha moe nga uma. A o la tātou le asarua se furumanitasi atu ua i Samoa le au filifilia, ua momoli wha monianga ale atunu u atua, ye ua lautungia. Ko lewa whailo e le mtanga ringa o puna o whale na tua ma le seo manga, le mata wina i le li poti mai unga o sa ili linga le official va ai tau o Samoa. E whaapea o lea ua amata o nā lia e mai winga va ai o le tu ai ngā tau, e tā ua le au nino ilo tātou tulangi, o whaamomonga ia na mawhaio na whaamoni e whaatasi, ma official va ai tau a tunu o le Pasifika, ma pā anga mai sia tunu u, ma mole sila fia, o le vai tau o le au nino, e mā tele ina mā whanawhana i le suasami, i le Pasifika tutu tonu whapea male tu i se sae. O winga i o le tau e tupu whaale na tua, ma e whaititia i timunga, ai whaatele ina i la mala. E mawhai o nā awhia i whaato anga ma mea tuto, a awhia i fo i mawhingo tole sami, ai meise o isi tu e pei o le uti o le sua vai maisi. E hui i lea, ua whaamawina i ono i lava nei timunga e to ulu i le vai tau munga la lea. Ma ua fautuaina le tunu u ina ia awa le pole vale, ai ia te pena i tu uma, e mautino ai le saunga le mu ma le mawapea o mana onga le tino, i asota i tasi pe a o ina whaatatele winga i o le tau i Samoa, e le fau i Samoa le tau o le au nino, ma ua masani fo i tangata, e le whaomi omi i masina o na whaato a mai a lea. O loo whaamue ina pea le ofisala wa ai tau i le taimine nei mo whaamatalanga, a noa ma le sao, e tusa o le vaenga. Tala fauna mole nei vai ngole aso, manuia tele fuafuanga whianga i male tunu u. O le taimule wetine vaenga le taia o le o valu minuta te nene tu la valu al nau whaafonga le tātou tunu ul toi whaasalo nātu o tātou talafou mai vai whanua e bea na tāmana ina whangaina e le sunga mato ene sa ako mai le vaenga o tātou talafou ia tuli loa sana whaapoponga le tāla suluma lua i lau aule le so ia awala mata i tū mo le sila fia ia tulanga bea o na tupu le tātou tunu
Ia, o le tele o nisi o vaenga le o te atu e le vaenga mua nei o tātou talafou. Ia, ai whamawina le amatango le nei vai aso. Ia, ia tātou tala o le uli. Iwa minuta leo te nei leitu la e valu le nei tai au. Ia, wha mahalo le soifu manuia, mahalo le usu, mahalo fo ila ala whai mai. Ia, mai sena fo ia ila tō leo amatalia tiu te mawhaiva. Ia, e pe ona iaile nei aso la tō. Ia, mahalo le ono sai, mahalo le ala usu mai, mahalo le ngā le lue. Ia, tulanga pio nei onisi. Ia, o le ua ala usu mai fo i tulanga pio nei ai. Ia, feta alolo inga masani, ia, o lawa singa mfuafuanga, o nisi lo fia ngai mfala lavi fale ainga. Ia, tiltilo atu fo i lungo pega tu fa ilangi lava yaso. Tele lava ia nisi fo fa poiponga ia sa iai. Nisi fa poiponga le sa mawhai ona fa atanu wina lava yaso lea na sei mawhai atu nei. Ia, ua, e se fo i le la sanga le o iai le soifua. Le o iai le o langa faito lua, soifua faito lua. Mai leo tala to I ina mai ia ngiri fai ngofia me mer fai kolua ia ila to e ina ni si fo yo wa ya sunga le wa le sa fa ta sia fo I masiana mana mel fai ngona ya se mai se fo yo le sunga ya stone ya masiana faltua ya o le sunga ya fitalinga ya masiana mana mel ia le foi sa fa ta sia la so frailen se vai today ia ia le li fa ta nuina to wa so fu ia vai la to uma sa to fa ta sia le na va yaso ia o la va le aso wai e pi aso la ia pe na le asto na I la vai sa o ta tilo ta ita ia ma ta vai pe o le aso ale fa bi ko mo fa ponga la asto na ia le nei vai tau ele ai e be wale to ia o ma fai foi na fai fa ponga le aso fu fai le aso sa le table saulinga le kale sia ia o fai fa ponga le aso fu o fai aso no vai aso ia o fai fa ponga le po ele afia fi foi le amata pe tal fa fai loto pe tal ono fai loto ia ma fai kwa ia maltina le ainga lava na o le winga lo fa mtalang ia o aso la ia mai lo le titi mai no va ai mo fa long ia o aso ai fai fa ponga la stona o le astona ia o taimi nei ia o le aua ma fai ana fai so se aso va yaso ia o la fo ia so sa o le fo fa tino I fa ponga fa ponga la na ia o le tato lotu a le o fa ponga si va nga sia ia uma fa fanga le lunga li le ka le sia ia le ainga level na fa lufi le keke ia ma tu atu ia o tulanga na pe ona iai ai o ila tau ia le santa ua tola te suafa ia ila tau na le ana utilitilo atu ai le sa fa tau nuina la tau aso fa pitoa ia ala ile tu fa ta sia le sa kala meta pa ia le fa ponga ia wa ise le soifuanga li tio fa mel tana tu sia ta tu tamaiti ta tu fai mea fa tamaiti ia le o ta tu matua ia tātou whai mea tangata mātutua. Ia, tūlanga peo nei, si vaenga la sia lea sa whai poipo le whai ungar vai aso, ia marana vai aso toa na ia today. Ia, o le ua ese le si step o so I fuanga le wala atu iai. Masani fo onta whaalongo I whaamanianga mai ia. Ia fua tele niu. Ia maua se ainga fia. Mai si whaamanianga mai ia awal tau ai misa. Ia, oele al tina, ia awale, awale oso I lunga tama oele al tama ia awa voli songa fasia al tina ia fa man via le tua I le isi la sanga le soifua ia pe oda iai foi ia pa ila tau le sa uni mata pena la tau foi beponga ai vai le si vaenga le pe ole tamaita ia Sofia masiana foi mana mea ia titilo te foi lungo penga te fai langi ia le fo ta pena foi ia mal to tele ila tau mai sana ia lo mfa na uso Samoa le ia tuno mamau ia o le si vaenga na ia e fia ma fia tau sanga e lalamba pa au e tuno I fafu ia ai pe tasi al tala al tama po tina mai le ai e ka ko Samoa le ko akele ka ko ai nga Samoa o le finkanga o mai ia ka ko wo ia pe o tele na va poi ponga le ai ia e fai mai nei la tatu tuno tu sana va pe fia le umi o tau sanga no fa tuno mau ia e fai mai la nei ia o nisi fo o
o vaenga pe ona whaatutai le tātou turu. Ia, o tulanga ia lea sa mai tauina lava ia nisi fui onofo ma sa o whai. Ia, sa whaatini na fo i le mai le amatanga mai ngal nei masina. Ia, e o mai lava ia son se vai atu nei. E fo inisio atina e tele le atu inisio whale a onga, inisio e kale sia sa atitala lo ia. Ia, i le vai ason se vai atu nei taipei lao le whale a onga East Chambord Primary School. Ia, lea sa tala lo ia lo no nofo ang fo. Ia leo whaasanga i tōnu lava ma le whale a onga le vai mea Primary School. O vai mea le whaasanga atu i. E la le awara pefu nai tu lau tai au. Ia lea nga ia tu i tua whapea le tū lea. Ia le tū le le JP. Le vaenga le masani on ta wha le JP. Ia o le saina. Ia le alo i tua le awala. Ia o nala le iai. Ia mai se fo i lao. O nei whana wa onga lea la wa e mai whana au lea lea onga le bishop. Ia o lea wa e mai la tau whale a onga ia. O kalamana ia. Ia malo o nei tele nei o nei ati nai. Ia a talo whantu fo i le sunga ia mau malo. Ia o ati nai le au whai la fumanu. Ia o le au whai whaatoanga. Talo whantu le to whai a mai lolonga. Ia se la tau wai au ngā lua le buteli se la whai. Ia le fionga ia tofa. Mai se foi o le tongane a wini, ia mai se le sunga ia mantuvete, ia se la to au ngā lue la to whaatoanga, ma la to wati nae, ia talo wato i le sunga pali ka muta, whaltua ma se la to au nanga na le rosalote, mai se whaltua ia Susana ma se la to au nanga la to whaloloa, ia malo le usea moria, ia malo lo nasai malo ngā lue, tamai asu tumua, loa loa ma walunga dai tātou paanga lo tele se la whai, talo wato le usea Elena, ia msela to official EPC na isale longa mai so le fionga ya fo msela to anga le LTA ia malo le usu malo so ifumruia tala watu fo ile sunga onsi ia msela to company na le John Sam Malifa ia mai se fo mta utu malo le la usu nei tai au tala watu le Sofia ia le sunga le fa fenga ia revenue ia mai so to ia la pua ia mal no falo mai solusa Sofia nga wenga matu te tau a mata le nei tai amal neva yaso ia malo le lausu ia mai se foi ia o le korfenisia le kale sia po mtanga le wenga betisi ia iona wa tele pe ona yai ia mai a tu foi fon tanga tele le auso fe alfani ia sa ia foi inisio o vaenga foi la ia pe la wana masani ai o le routine masani lava ia fontanga le au so tala no ina ia tau tiu te fai fa tua ia o le au tausi fono ia so atu ai matupulanga tala vau le sa mai tauina foi ia mai se vai la le vai aso nga solo ai le fontele ma le amatalia le conference tele ia sunga i fai fi ang mutoi ina ia ma le maulunga le kale sia va tala va tu tanto por clame ia ma lo level soifu man mia ma lo le lausu ia malo fo ile usu fono tai mera wa tele usu fitu minuta tai nele itu la valu ia ele nei vangal tai au ia mana tole ia tato se mastato fa fifianga vai foil tato proclame Talofa Samoa ele nei vangal tai au ia tai au la vai la so fua ia ole maua lava lo fonga fia ia e fa tino i vanga uma ia mai se tali la malu ol tai au
Le whawhiwhianga nā musika se whewhilo i le vaenga le tai au mai le au besele nā le 5 stars pole vitu lima. Ia, e pei ona i e tātou whaasalanga o le tātou buklami Talofa Samoa. Ia, i le nei vaenga o le tai au. Mo le ua luasul walu minuta te ine leitu lai walu. Ia, whaatala wātu le sunga lano manu. Alwhantu i avi, ia, wano whaalo nei tai au. Malo fo i le usui. Ngā luwenga matiu te pe ona iai. Ia, le nei lasanga fua la tau via. Mā ngai mele usu mo tai au kango sao ale ipuki. Ia, palakar ki poki. La ile mea whaiti, la ile suka, la ile susu. Le nei vaenga tai au, ia, o le awa. Atasi ma le tau whaasar aula. Ia, tulanga pe ona iai fo i le ala usu mai ngā luwenga matiu te amata. Ia, o le nei vaenga le tai au. Ia, mā lole, soifo manuia, san aula, mā lole la usu i tiute pa whaiwai pe ona iai. Ia, le nei fo i tai au le asanga fua, mā nei le au le lei o lo la ei. Ia, mai se fo i le ala usu mai le nei tai au, mā lole soifo manuia. Mā lo fo i le langi mā o mai moa mā, whanongo mai fo i whafonga mai le atunu o ngau e mā lo si whao popo. Tai. Mai le whawa iaso le sa e whawa i pēma. Valu wa yaso lenga o ngofo ai. Ia wa kou kalanga lenga whai. O kou kalanga lenga whai. Ia mai e whawa yaso ia lenga whai a koe valu wa yaso. Tunu wa usu to tele so le pasi mai angi e po ia e le pisi tele. Ia lai wala i tu ua iso whana. Ia tunu e iso au ngana wa. Wo la onga wo amaka ia pia ko kele la ku wa la fai malo longa ma o mai baenga foi o ka longa ia sa fai la so kingi pia wa ia o ma ko sa fai inga ngo mai si shopping ia ka ko e se me la eu ese aí al mere i ka longa ngo fo di eu ese la ngala iki mai si baenga so ia pia baenga fe lolo ma baenga ma kuore mo ni ko li se pol ia wo ma fo singa baenga ma na ia nia so fua i va tal vatu tatu tunu de lo foi ia o to tele o tau no i ofisa fo fai nga wenga ia ba ha mata fo nei vai aso la tau i ona tu langa masan tau mai i tai e ka le yang so ka ko ofisa o mai ta nga le trai foi a sa funge o vai ko ele kam mai koi
Ia wane o Sai puki po a. Oi, ane ngengo mai a. Ai ngengo mai a ufa mai pe se me foi ki. Ia lau fa singo ku ia le ki po palaka male kofe male susu male suka. Wala ki foi pa loka lenga uma ko ale ka ko me fai ki nga mai. Oh. Al para ta safa. Ia safa talua. Ia la ngale sa tele nei chula foi le sa fai nga nga io no le o le fatinonga ngā ruenga sa fatalua ia se o me la sto na ile na fai tau ngā roi ia te no na wa ia au foi le tu malo la tu fai ngā whiwhiringa ia ufa pena foi o na whailo mai e me komsino fai ngā palota ia le unga la tau tu malo ia ma le o whiwhiria ia o le asau whai le fōr tātou tu malo ia ina wa mai ala tātou whainga whiwhiringa. Ia, ma le tele au lisa vaenga te lo foi leo tau mai whanua ia tai o le malo taf, le sa Malanga atu toke lau. Tu wa atu wa ia tali foi le wala ulia whaptoa le malo toke lau, ia pone u tātou uso le toke lau, tā whatolo ko te lau, malo ni, ia koa mai koutou, o sa o ia sere le whakoe lau wari. Le la sa o ia tuale tai o le malo ia ma... na foi vai aso ia le famla tuina o le se lau tau sanga o le whainga paanga New Zealand ma toke lau me le awhai se lau luas furu ma le ono ioe ia o te la foi waka makatu i runga foi le o pega tu whaila ia ma le Facebook ia te le foi whawe whianga la tō toke lau i le ase se ngamali me foi le ka kofua e pe o le fua le a toke lau la kou e uia o la e la lo pulenga ma New Zealand ia whautai foi ma wala uja te lo foi ia ua whapena ona te renisi a vaenga mānaia ia sa mōri mawina la tō kere i o ai ko e lau sone ia tu sa tā ua o tere ia o fo ia uia ia i toi lau ia ai a tilo atu ia la waka iai o kukuina o konga ka minimula ngā i futuna i ngō ka whawale soro ia ko e lau la kere i o whakasita a tilo atu a whaso mānaia i o motu mānaia i o motu ka mor fai sua mari a whala mari mari o ia mari o sorry wa ila la unga ka ai ngir fai sua le a mai roi la sole ka ma ia o te loa e le te ia nga wa le ko e ka ma fo sa fiti le sa ia mara tua ia no tango ngo mention aku ia le sita mai sa fiti mara tua i fo ia wa ana va pe nei o le o mal termino le soi fo mai pe ia sa fiti e fai mai ia vo il tanto por kalame ia mai sole so ta inga tu sa o le ia wale voi sai il tanto so ta inga tu sa mana tanto pa anga toke lau tanto po kalame fo ia toke lau le sai ai ana fina mata il talonga al mal Samoa mana o chursa ia sala ngo malia foi le nga fai mau ki ngoa sia unga yoinga fa misi loko kaiminga wala kon makolo ko la fa fitu ia il taiao io pe fa misi so fo se i to maka ka nga ke o wa so le nga wa loko sita o ia ko loko la nga filip just ia sala mai dato talo ole na malolo yo pe fia ai na so lo ngalo so le agua ai feina yo le tau sanga vole le afe se lau lo afe male lo le to ta lo mo buai ia le saka ko malo ai tas ale o mai nei ale la sa pe tolu e full fitu e pe fia pe full lua te wa set up tala ia te lo o se tu langa mana ia foi dele e la ta pena e to ta alo foi le fai un verso nei ia mana ia malo ale o sai malo foi ta pua ia malo foi ta alo ta so mo Samoa e wale mana ia na ini se ta longa ia na mo mua yo e tanto ta longa le mo mua le na o le ono so man tupu ai ia mana ia ta mo mua na ma Hong Kong China ia pe ia Romania le la ta alo fai un verso ia te masania po ta alo foi le sai fo ia oni sina ta longa le foi mo wina pe le fai un nga ia tule a Sofia foi nei taf so tono nei ia o fai un ela lo ia so si ia ta to ta alo foi le o Scotland Glasgow Scotland a longa foi ma lo te pulenga o la solo sultas ia te vai ia tula
Asolo su tasio le asolo al vai asofo. Le fa nga solo i talonga. Ko ke le solo ko karo ya. Ollo. Ma ga ia mo ia e ke rin karo. Ala i ta so ta alo la feleti o le fusu. Ya o le pi ma ka ko wa au. O ka ma ga la a vea ia tato tanga vai fore le talonga o. Ma lo to plenga. Ya mo le nga ia tui. El peto tasi va yaso pe a ya le foi fa ilo mai lava yaso ia le tato au malanga ma le tato au ta alo ia o se vai nga tau tele tele ta longa tele foi ava noa ma si ia le tato au ta alo i ta longa fa va malo ia fa pe fo io na tele ta longa le fa ta milo tono su tato tunu e wa mana ia tulanga na faso e le ngata o ta pena ina o tato tama whanau mo ta alonga i fafo ato Samoa ia wa ta alonga ia i Glasgow ia ta alonga malo le tau pulenga ia le la pe ona ia i fo ia so i le tato tunu uleanga i atu ia o le fo ila mai mo masila sila ia ila langi ato i tamo whainga fo ia na ia tato alom whanau Samoa wa le fo ina telenta fatino ina lava ia ta longa ina le tato tudo mai se ia o le telena ngi al tanga va yo Samoa i tato ta longa mai so tato va ngi si nga o me mafa ia ai o le tuli matai ia mafai ona tale vi yo Samoa ia tudo ulai malagai ia wa le tudo ua malo ma ulla to pine aulo ia le tudo una yang ia lan tanga vai te le apo kala me foi o niva yaso te no por fono le al me tisipea ia o le ua pisi for to tele la to ma ia telefon tanga le uso ia o le foi sama tai tu fa so mai selfa fo ba il ta to tu langa ila to foi vai nga sa fa tirina ia o le tala no ina o me fa le ile o nanga ia le tu pa fol tua ia e pe ona ile nga luenga ia mai se tu pulanga televou le no tilo atu na ia fo ile le sao tu pulanga televou ia pe la o le aso nafi ia le vai aso le nga so le fon tanga tele po le kofreni stele ia so ngai fai fi au mala to mato ina ia la to fa unga tele la mala to fa unga olla se mana ia ia te loa o le sila vaenga fatal fatu i sunga fono mai so se vaenga o le tunu ia me se la to voi malanga mai tunu mau te le foi ia ka le sia la to ia i New Zealand Australia ia po fe lava ia le fo a wa mai wa ta o fianga la to ia le tato ka le sia me tisi e foi ni so for tanga mai so to fianga le sa va vai che fo ile la foi vai aso ia ni so ka le sia ia fa be fo ia tu langa la to ia fe tau i lei a taimi e whaatulanga i whorotanga nei e kalesia. Ia mana i o le tau, e malanga mai la tau fwoi e a whai o laite malanga mai New Zealand. Malulu New Zealand, ai sau fwoi nei, i le ka aro se sira malulu, le malulu ai a Kuwait la kou. Wai ta ua tulanga le whontanga whaso. Ia, o sia mātou fwoi e kalesia le whato a tapunia nafi. Ia fono tanga fo ia pe ona ia ia to tele voi o le vainga lava nai tas ia o le auto va mai ia le malu fo io sui au su fono mai le atunu umale atunu o wa o matou ve kalesia ia e tu sa umala tatou pe la o matou foi matou le ile mara church ia po ine Samoa le ile to ala fana we kalesia ia le taapi ia wa e kalesia wo o ia Afrika isaute tai pei lava o ekalesia ia tai pei foi o le tau ekalesia ia tele ai oro lai tai me fonotanga ia e pei tapu vai tasi o mai tono Samoa wa pei o le fatinale o ekalesia ine Samoa ia o la ala o toi foi o neile a matan toi tali wai ia usunga fono foi nanga i mai toi foi i la tau ia New Zealand Australia America Afrika o initia ia ma atu motul Pasifika o Fiti ia e vo ini se lato ia o lea pe ia se i spaniel neva ia so se ngofo isto ina masilo matua se ia ia la fa to nga i si plan ia sia tum ta fa nei ai ngai se vai ia te lo foi ko kele le malanga mai ia po ai la o tau mai o ai la o fo i o mai ia fortang ia wa fo i male loko mali e fo le manga ia se tato tunu pa mai ia o le manga ia kele le mau kengi, kele le pi, kele le kukama, fiwe miki le mori.
O la anua na ma to fata moli ani vaso. Ia wa o iki de koe o sa vai. Ah, sorry. Ia ma ko ia la. Ka ni mori ali de koe o miso. Le ai na ngale ko fa longo ya tu ya vi. Fa mai tantu ya vi. E la fo mo tu lau sele. Ia fa to a mai ele la modi. Ia. E nga ma ko la o ma fa ma ko kala. Wa me e manga o mi e kulanga fa penga. Ia e wala nge fong fa vai la yo. E ko kongi mai e fong fa vai la yo. Ia ua tapisa foi le. La tato o tunu fa so o tulanga foi le o le. O wale o pasia lo ia le tato talafa tau tupi. Lo o luono lo o lo fitu. Ia o le o tali foi le taimi e lufi ai ma fa sa fua tu le polo ke ti 2 miliona. Iyo. Pa wanga me silion ka waso le a. Ia o talo tupe walta ma o inga ma tau fa foi ngor tato malo yo le vai nga se a ti na se wal ma wi o tato tunu. Ia ai ele ia foi le ka ke me mai ro la 1 miliona. Kala ngor le fong fa vai. Iyo. Kala ngor le kai fong ma fong fa vai ma. Wah, me mga ubia spusa isa o me uma fa penga alo ia so uma yo le ia le fai de karangoa le po le fai nga fai sa pa pua sa pa moa sa pa povi ya le wa kele ma moi ai se kulanga fa penga wa o singa me le la foi fa mo fo le me le pocket ya me le milionga ya tina ai tulanga fo le o wa inga ta wala me la o fa tuanga fai so ko nga fai ko ka mu ia wa me umai o me fa ngaruenga e fa so atu se le ki na tato bloquete yo ka iro ye pe ko ngi spa ser musida o ke ro ya le ai ele se me vai ka pena fa so ele fa ye se lo ni il tato fono va vai ai la va si pa mai ko ke pido ka mi ia nai fa na ia le o ngai lunga le level le tertiary level ia ai ele me fa ila na la to cash mai le se le ni o la fo wa ia le io ia mai le o le va to le invoice al fa na ya avatule e mai sa wa I po fea po le NUS po le USAP ya po fea le a onga le university tata ese ave sa wa yai ya sila il tai fono ma la to foi fai el la to fai unga e con sa wala ele ma wa is fala ko ata o vai le me nga uma pai ngale uma ia ya ave ka tsanga au lot ka vo ma mi se la cover ia me o ka sanga mo ia ma ila ka manga ba ku le ka vale fa nga atina e lo talvo atina e fo le fa tonga ma ftanga tina tal sanga me la su ia o me o fa pena fa ma fa saula la ia o le fa off le ia ke fo isi wo vai o bo on sole la ko me nga fa ko e mai o me nga ma mo milio ka le fa pa nga ya la sole ol tele ya le la fa pe ke u ka sanga se si bo se kusi foi le se si la ko kai fo ma le ke ma sa fo ranger fa malu atu ya awa fa tu langa le fa so o le la vo mai ona ta oto le ala fua ya ta ya lai ya nga luenga ya ale poloketi e o vo ilai le tato vaenga le poloketi fo le 2 miliona ya o la vo le vo na ta tia a unasa le fionga ya unasa ma la to vaenga ya le ta yala e peila ele so onga ele pule la tato le me fai e kau ki so la me ayo korsang pule o le korsang ave a ko ka dia o ma a ko le ka dia ya o la ai le ma fai ai le go ai le korsang o la ko ma kam for rent ai fa so ele ma fai nga fai se long fa malulu aku e tele hanu le fono fa vai fai so long tele ia vai nga foi le wa mata ona fa matu le fo ua mata fa matu se le fo ia mo na tato matua tosta pensione pe lima se la 250 every 2 weeks ia winga 1 month ta matua tina matua ma lo ke fia wo pe ia
Ia ka ku le ka mau ku. Kei lo e fa so. Wa se sere va ve ave lo makua New Zealand. Koi au mai ia lo makua. Ai ele vaenga na e foto fa pula a fa pe malanga ia al tamama al tinale e mau fa vanianga le e te tauna li poti mai tanto official no bifa e tauna li poti mai va pe ia o laua malanga lo matua ia wai e ele fa salanga ele fa salanga wa ava pe malanga lo makua e kala ko inga ile kada lo makua le lang pension mai dis ko inga me fa pe ia ai le ia le il fa manatu mo nei matua ia mai se fo io o tatou le va ia le au matua ava pe malanga le a malanga i se va ia le se mo ia se va ngana wa malanga i se atu male atu ia ona va to a longo le va enga le malu malato va enga ia e tau ia mali lo makua la malanga mo le fia masinga ia ele le ina e toi sauai ia toi longo mai fo ia o lo matua le toi tau no mai nei e laki le vai nga fore le tama matua martina matua la e alu la lo pokala me fore le la usit senio a rio maua o kala langa va sela un masinga ia va sela un sila sa o ya pe luafe ya a saune ya mo la ulima sela un masinga o se e ngo foro la ile o fika vore e pe ia ma ia o ia ai te lola o faso o le taimi nei te leo nei matua malanga mai nei Samoa ai sea o vana malulu ia wa fa mai ala ko e o ele ma fa ela tona tali malulu ia ele ango kele la ko le varu sela usila fa mi ma ngai ale lima sela Samoa ma fanga o se lima sela malulu wa ko so e varu sela malulu ma ile me maua limongia ngai ia lima sela ala ma fanga le ja fai kala lo makua fora lupo lima selau mal marulu mal mulu mal miki wo mal ne ya so fua ya ke do la kere me foi ko me anga ya pe ya o kamanga ku ya e wala tele tama tira fali o le ya ela o mal to se mai ma ya nga ka ma tira fali ya la foi la wa ya ngar ko lu ala la fali ya va se maki va vai mea koe kore uro. Mangi ngā o kua hangi le fia. La ka kia mea kore uro e re rokea. Ko sa ka manga la fa pia vai o lang fa mer ko ingol mea ngai ko mai. Ya te me ya ka ma TV ya market fo ya. Yo. Te ya se si mea le se fe au fa la ki ra nei fa na fo ya le ka ma ku fa. La va ia. Yo. Ma kwa I control le gas power for TV kai me ari fafo mar kai me sa o kong ai ala ka mai va ka mai fo kware ya la skap sa open vaso ako fa ya like kon fa le kwa mo kon fa ala ka fa wa ka se llama mo ko pa ko akuria pe ala kala ka lima manga vai ngaluenga ma kwa fa le ko ya te lor tu langa na ta tu churu le am tanga live ya te le ana pisi e foi ni se le wa nga I mai nga wenga ya e ni se lo bo sur fa to anga ya e foi fa fa nga la kwa ma lo le ya wa pe ya ko ke le yo la ko kalo ma au ko fa o so fu o so moi wa foi de nga mai va ku le afeka la ma ki la sko nga kengi ya la o afa nga se la ka la nga fi ma lo sia ya fikse la usia nga mena en kang har kai mi wa pe ai marolo ni asu fai ngol pa ke ki wel fa pa le ngol api se la ka la le lo fo fi au ele se sulua ela ve ka o ka mo mai lo longa ya ara sunga ya mai lo longa to fa ya mai lo longa ya wa mai lo longa ele tasi se to anga ele tasi se to anga mai lo longa vo ile al tulanga le o ka pisi vai ia o le ka pisi sainga ia o le situ o fa to anga o mo me o pepa vo inga e o polo feu so sko inga sais polo vo inga le fongi ngi ia fa so solo mai le polo le kai pengi queen pepa ia fa solo mai ai o ka pisi o le vo ito to ele to fa ia mai lo longa le me vo inga le o le Kang Kong
ia tulanga na le kengkong ala tu toe le sunga mai longa ia ma le tele lau fai atina sunga mau malom se la to a fa sao ina i le afi anga fala siu ia talo van to mount fau ia mai se vo le to fa po le fitalenga ya wai toni ia e na i fangaloa ia ma se la to fenga luenga ia ma lo fo le la usu ma lo le a fai atina e ma lo fo le tau fai ia o le fionga ya fui mono ia mai se sala to fenga venga ma la to tina e o la fumando ina isalani ia mai se to tele o fai atina e la tato tuno e ile ile sa fatino ina ile fionga patamea ia mai se fo le ava ia tele ia atalo fatu fo ile fionga ya afualo keli ia ma se la to atina e la to pa ma moe la to fa to anga ia o fale pasi ia ina i tufta foi talo foi le sunga fa fenga ia pasta sinapi ia ma fa tua mi sala to foi ia tina e na tilapia ia ma lo lava le sai to fa ia mo australia ia sala to foi ia tina e o fa to anga ia o le koko le alu le koko le mele ia i matua i tele lava le koko Samoa ia i le taimi le nei ia i le maita watu ia wa tala feunga foi ia maleanga i mai le tele tatou sunga fono ni so ka le sia pe na fatirina ia ala to fono tanga le taimi ia taimi la wa pe o le oso lava le mai lanto ia o le taimi to fo ia mai le taimi to tali wai ia ma wai le le oso le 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 koko e wa o le tele o ta mafai o mea ano talo ta mu o le ufi o le fai o le ulu ia o la ua maua umai o ia tunu uia lalam papa ai wale ave tanto containers ave tanto containers fo ia tanto wa vaenga na ia e pi o le koko ala ia wa tafa alonga fa mai ele ai ele se umu ia vea ele se umu ia e pi e tele o le koko Samoa ia maua mga ifangu Samoa se luai ave uai vai o kamai ki o oval malulu ia wa po la fo ile tele na mau fangu fa mangongi le o ila tunu e fai mai ava mai e se la manga o mia me lo makua va kungi fangu Samoa e tanga na ave tulanga na ia ai o vaenga o ina i tonga ma ia o vaenga na e tauna nga i le tato official fa asu ia e fa asu e tulanga na ia ma mautino ai ia o le plan B le o malava alele ia o le plan A le vaia ma le vaenga tauna ave ia i le fa mo bua pe afa pe ia o le ofo e toi fo ia tuno mamao fa pe o le ave se ie tele fo ilea la mana ai ave ni e tonga o ne siapo ne vanga pena anga i tato official le quarantine na im tautu ia e fa tino le ia le pepa mautino le ia masio le ia ia lau fa moli na tu langa pe nei ne te wa e fa moi fa pe fa tino i faleolo anga ia tu faleolo ia fo ini se votuna inga ia o le taimile o tato e 10 minute e o so lunga valele ia o feta lo inga la vai le ia so fu ma le amatanga le nei vai as ia o tu nanga na tele o ini se vai nga tato te fia fa so ma tato tala no ia man manungal tato taimio no ni se vo tato proclame ia ona tato o mai lola ia ile si ui fo il tato proclame Talofa Samoa ele nei tai au malanga fa after tele lava le bulenga ma le fainga luenga ia Alfexco company lang so ma lo sil tato proclame Talofa Samoa le amatanga le nei vaias ia mai se fo ile nei vai so tato svalia o le fo le anga fa after tele lava ile ma walunga ma ba ia nei tato baanga ia ila to fo ifa avano ino to taimi ma after mai le tato live ia ele nei tai au ia fair stuff nei kelope ma hua me tato fa salawa ia ma lo fa after tele lawa ia tali lau ma lo tai au mai se fo nga luenga ma tiu te fanga solo o le nei aso fua anga leile li ia i tato uma mai fa na le o to ia e lato wa onga le nei va yeso ia fa manu ia tele le tua ia wa onga le nei fo i kwa talon tolu a matalia ia mai so nei fa na le fa au va yeso fa ai ule nei ia on lato fenga malo longa o le tuanga nei kwa talon lua ia malo lo ama faile mea onga fale ma wala no so sange ia mom and dad ia il fainga foi o au fale va ia so fo to ia onga ia to ia mata foi na le usu al tai au ia mai so so tanto dofio samo nei tu tem fai fa solo ia anga lele ia i fo anga mga luenga malawa singa
te tai tātou e lona nganga pa ia manui e le tātou samalinga ma le tātou whalaunga ia e le nei fo ia sunga fua tāwalunga ia le tātou puklame Talofa lava Samoa le nei tai au ia e tātou whaafifianga mo le toi malu whaanga le tātou puklame ia i le mamalu ma le pa ia ia tātou paanga ia tulanga peo na ia le nei aso mai el tātou bese nei mai ale ala i tanga moa soa Felice Mikaele ia ona liliu leo tātou sota inga tu sa ma le teo wha ma lo New Zealand ia au a fol tuina mai o tātou tala nei tai au man wia tele le nei aso man wia nei va yaso alo vātu tō whasei fua.
Talofa lava. Yes. Ua si tia le tau o fesuia ingo tupe wha amamoli le Western Union, o lona winga ua whaateleina tupe tala. O le a whaititia tupe wha o ngai lafo mai ai, ai te le o le a talaina. Ha whea nei le official le #1 currency Western Union, pe wala au mai i le 250 lua tolu, mo nisi wha mtalanga i